Renaissance d'un village. Le village était vide et battu par les vents. Déserté par la vie, il tombait en ruine. L'été dans la fournaise ou l'hiver dans la bruine, bien peu lui importait. Il n'était plus vivant. Sur les murs on voyait s'élargir les lézardes. Le lierre enserrait peu à peu les maisons. Le silence régnait en toutes les saisons, et la pluie, insidieuse, entrait par les mansardes. Comme Rome privée du mythique pallium, le village tombait peu à peu en poussière, et l'on voyait ramper les grands polygonums sur les murs, décellant sournoisement les pierres. Tels de vertes hydres ou de vivants étaux, on les voyait souvent, étreintes étouffantes. La vieille tour, hélas, s'écroulerait bientôt, mise à bas, lentement, par la force des plantes. Le village avait l'air d'un tombeau sans cercueil, sans squelette en son sein, comme après un pillage. Des souvenirs d'antan il avait pris le deuil. Les arbres l'étouffaient dans leur croissant feuillage. Bien peu s'aventuraient en ce lieu désolé, village décrépit, même parfois lugubre, village s'effritant, délaissé, insalubre, village dépeuplé puisque trop isolé. Or un jour de soleil, où chantaient les cigales, il vint un promeneur qui flâna longuement. En lui naquit la joie immense et sans égale. On eût dit qu'en ses yeux brillait un firmament. La vieille tour, pour lui, était comme une reine qu'un habit vert couvrait, royal et grand manteau, et l'église romane aux têtes de sirène couronnait joliment les hauteurs du coteau. Près de l'ancienne forge, il ramassait des roches aux étranges couleurs, cailloux artificiels, et comme des trésors, il embourrait ses poches, cailloux nés dans le feu, cailloux couleur de ciel. Il allait, tout rêveur, le long des rues désertes. Il caressait le bois des portes, des vieux bancs, vif émerveillement, heureuse découverte, le bois qu'avaient poli les ans, patiemment. Il se nourrit de tout, et son âme attentive sembla se délecter de ce qu'elle éprouvait. À chaque carrefour, et de plus en plus vive, l'allégresse en son cœur illuminait ses traits. Chaque pierre parlait à son âme sensible. Il semblait tout revoir d'un passé révolu. Il semblait deviner un avenir possible. Homme contemplatif, mais aussi résolu. En lui avait germé un rêve titanesque, celui de ranimer ces lieux tels un flambeau. Son esprit bâtissait une vivante fresque, celle d'un village s'animant de nouveau. Sans que ses habitants fussent, comme naguère, tous des agriculteurs, artisans ou bergers, il voulait que ces lieux redevinssent prospères, que l'on y vive heureux, tranquille et protégé. Rompre l'isolement de ce charmant village serait son objectif. Les anciens chemins noirs qui menaient jusqu'à lui, oubliés d'âge en âge, devaient revivre enfin pour que vive l'espoir. Innover et empirer les routes et faire circuler des transports bon marché. Le rêveur le voulait. Il écarta le doute, et puis avec courage, il se mit à songer. C'est ainsi qu'il obtint,
après 1000 démarches, le droit de s'installer. Brillant entrepreneur, tel Noé descendant, après l'horreur de l'arche, il voulait rendre au lieu la vie et le bonheur. Génie informatique autant qu'idéaliste, grâce à son entreprise, il fit venir à lui les investissements, il obtint des appuis, et le reste suivit. Adieu, journée trop triste. Le village désert vint à se repeupler. D'autres entrepreneurs voulurent s'installer. L'école, et puis le bar, ainsi que la mairie, ouvrirent de nouveau, et puis l'épicerie. Le lierre et l'ortie, arrachés par 100 mains, puis par 300, bientôt, perdirent leur empire. On répara les toits, et les volets s'ouvrirent. On produisit du vin, et l'on pétrit du pain. Les enfants, de nouveau, auprès de la fontaine, jouaient, riaient, dansaient, et les tendres amants allaient, main dans la main, ô gaieté souveraine, sur la place animée, ou bien à travers champs. Comme un cœur, comme un corps, le village palpite. La fleuriste a ouvert son nouveau magasin. À la boulangerie, on voit tous les gamins s'acheter des bonbons, leurs trésors, leurs pépites. Le cafetier n'est plus l'ivrogne d'autrefois. À ses clients, il dit des vers, chansons de l'âme. Et puis pour les époux, de doux épithalames. Les époux se jurant une éternelle foi. Peut-être bien qu'un jour, de nouveau, dans la forge, le marteau frappera le fer encore rougi. On cultive le blé et l'épeautre, et puis l'orge. C'est le passé vivant qui de nouveau surgit. Le pâtre mène au pré ses ingambes chevrettes. Les volets sont ouverts comme des yeux joyeux. On danse très souvent dans la salle des fêtes. Le village est vivant, le village est heureux. Au pied de la colline, il vibre comme une âme, près des oliviers qui, taillés de nouveau, ne dépérissent plus. Des hommes et des femmes s'y aiment, et l'on voit fleurir plus d'un berceau. Qu'il est doux d'admirer un semblable spectacle, un village goûtant à la félicité. Sur terre, on voit parfois s'accomplir des miracles. Le village était mort, il est ressuscité.